Nasıl yapıyorlar bunu böyle Tatar? Canlı gibi karşımızda. İlaçlıyorlar beyim. Caiz mi bu beyim? Yok babam caiz değil. Bu Garo Hristiyan değil mi? Öyle beyim. Papaz efendi de kızmış buna tanit yaptırdı diye. Ama bizim Hampurgaro tutturmuş illa ceset çürümesin. Anacığım bunlar ikiz ya. Kendi ölüsünü çürür gibi görmek istememiş. Herhalde. Aman yegenler. Cesede iyi bakın, bir zarar gelmesin. Garo'ya haber gitmiştir şimdi. Şüphelenip ortaya çıkar. Garo'yu enseleyince bir papaz çağırın, usulünce